Tere õhtust! On 10. september ja te vaatate Eesti eest uudiste nädala ülevaadet. Seekord me räägime ühtekokku kuuest erinevast uudisest viie nädala päeva jooksul. Ja pikema sissejuhatuseta alustame siis tagasihoidliku nädala uudiste ülevaatega. Värskelt avalikustatud andmete kohaselt, mille USA tervishoiuagentuurid hankisid, kuid mida avalikusele ei esitatud, kasvasid COVID-19 juhtumid vaktsineeritud pensionäride seas 2021. aastal hüppeliselt. Ja sellest Hametrixi teadlaste poolt tehtud uuringust leiti, et COVID-19 juhtude osakaal pensionäride seas oli üha enam vaktsineeritud inimestega seotud. Ja kõik see algas juba 2021. aasta jaanuaris, mil laialdasemalt hakati inimestele süstima ja on selgeks saanud, et haigla ravi ei ole enam ka piisavalt tõhus. Šveits on üks maailma kallimaid riike, kuid seal on tavainimesel odavam elada kui Eestis. Üks eestlasest sõber, kes elab Zürichis ja saab keskmist palka, rääkis, et pärast kõigi arvete tasumist seal, kas toidu meelauduse reisikulud on talle jäänud summa rohkem raha kui Eesti keskmine palk. Dr. Leonard Hermans ja tema naine mõisteti vangina põgenesid Hollandist võltsitud laste hooletus jätmise väidete tõttu. Poola kohus tühistas Belgia politsei Dr. Leonard Hermans suhtes välja antud Euroopa vahistamise määruse. Erinevalt Hollandi ja Belgia ametnikest ei näinud Poola põhjust last üleandmiseks Hollandi võimudele ja nende isa vahistamiseks. Ja Leonard Hermans ütles veel, et Poola on riik, mis ei sekku tavaliste õnnelike perede ellu. Seda siis erinevalt Hollandist ja Belgiast, kus on selgelt näha, kelle poolel tegelikult seistakse. Euroopa inimõiguste kohus mõistis Bulgaaria valitsuse hukka, kuna see keeldus tunnustamast väljaspool riiki sõlmitud kahe naise vahel sõlmitud siviilabielu. ECHO haarasid kinni kaks Bulgaaria kodakondsusega naist, kes abielusid 2015. aastat Suurbritannias, kus nad elasid 7 aastat. Praegu elad nad Sofias. Ja ECHO hääletas ühehäälselt selle poolt, et sundida Bulgaaria valitsust maksma paarile 3000 eurot kohtulõivudena. ÜRO käivitab küberarmee, et agressiivselt läbi suruda agenda 2030, surudes alla samal ajal kõik, mida nad nimetavad desinformatsiooniks. Ja käivitatud on programm noorte digitaalse armee värbamiseks, kelle ülesandeks on tuvasta internetis valeinformatsioon ja asendada see jutumärkides tõeliste faktidega. Ja eesmärgi päraselt siis antakse neile käsulaud ette, et kui sellest räägitakse, siis teie asi on see ümber lükata ja kuulutada topiski teine asi on tõde ja midagi sellist. Nii et ÜRO käitub kuritegelikult ja valelikult. Ja alates reedest saab allkirjastada petitsiooni erakorraliste valimiste esile kutsumiseks ja et see toimuks ilma interneti hääletuseta ning ühel päeval. Saate salvestamise ajaks on kindlasti üle 2000 inimese selle allkirja annud. Võrreldes kajakallast tagasastumisnõudega oli sellel allkirju kogunenud üle 27 000 ja automaksule oli kogunenud suisa üle 75 000 allkirja. Kuid realistlik on see, et vähemalt enamikel juhtudel Riigikogu alates juba rahanduskomisjonist või kes selle kõigest tegeleb, sõidab inimeste huvidest lihtsalt üle. Nii palju siis nädala uudiseid. Aitäh vaatamast ja ma soovin teile ilusat saabuvat uut nädalat ning uute kohtumisteni. Kõik head!